Pennod 3. Trwm yw'r plwm, a thrwm yw'r cerig. Trwm yw calon pwb dyn unig. Trymaf beth tan hael a lleiad. Tan i'n iach le byddo cariad. Hen bennill. Aeth Daifus hebio. Ac roedd Deifwynt y geiaf yn diosg y coed o'i hachedig dal gwedill. A rhew yn dosweithiau oerion yn cloi ar ofynydd man mewn ia ac yn gyrru iasau o ferdod trwy gymlau anian. Roedd pawb trwy'r fro. Ac roedd Deifwynt y geiaf yn diosg y coed o'i hachedig dal gwedill. Ac roedd tynged ei hwsmon llafurus a ffyddlawn yn peri galar i'r holl gymadogion gwledig. A dyfnhyd y galar hwnnw fel a dynasau y dydd iddo ef a'i dylwydd orfod troi ei gefnau ar y tŷ gwyn. Roedd gan William Hughes frawd yn gweithio o gylch un o doci cyn lleffiad. Ysgrifennodd lythyr at y brawd hwnnw i'w hysbysu o'i drallodion gan gesio ganddo chwilio am ryw waith iddo yndau yn y dref prosladol honno lle mae gynifer o Gymru yn cael ei bywolaeth, cannoedd ohonynt yn ennill clod a golyd ac yn dyfod am bobl dylanwadol, miloedd yn cael gwaith gyson ac enillgar a llawer hefyd y sywaith, yn cyfod ac anffodion a siomedigaethau. Bu William am glyn amser heb cael atebedd oddi wrth ei frawd, ond o diwedd fe daeth lythyr gydag hysbysrwydd ei fod wedi methu cael gwaith iddo ond ei fod yn gobeithio llwyddo yn fuan. Felly ebe fe, gan dyfod yn gorfod am y dal oddi yna ac anfod gynnud dipyn o arian wrth y gefn, gwell i ti adeili dyfod drosodd yma, byddaf yn sicr o gael rhyw fath o waith i ti gynt y derbydd dy arian. Penderfynodd William dilyn cyngor ei frawd a dechreuodd baratoi ar gyfer y meddwl i llyn llefiad. Roedd y gwedog yn eglwys o'r hwn yr arferau William Hughes a'i dylwydd addoli yn ceisio ei perswadio am pob modd i beidio myned i Loegr cyn cael sicrwydd o waith. Ond nis gallai William yn ei fyw ymwrthod a'r dybiaeth fod ffawd da yn ei aros yn llyn llefiad. Ac wrth weled nad oedd dim yn tycio, penderfynodd y parchedig Mr Lloyd fe chyffau Hugh bachgen William Hughes ddim myned gyda'i rieni, ac efi ofynodd megis ffafr personol iddo ef ei hun am iddynt adael Hugh gydag ef i fod yn was iddo, gan adaw gofalu am ei gysur a'i addysg a roddi pob cyndathwy am ei cyrraedd i dyfod ymlaen. Nid gallaf y rhieni wrthod y fathgais gan fod gandynt yr ymddiriad llwyraf a niwioldeb ac ardigrwydd Mr Lloyd. Y diwrnod cyn iddynt gychwyn, cynhylwyd ar wyddfa ar ddodrefn ac iddo William Hughes, gwerthwyd y cyfan o ddigerdd ychydig o nwyddau diwerth yndyn eu hunain, ond y rhai oeddent dra gwerthfawr yn golwg y tylwydd oherwydd rhyw bethau bychain gysylltiedig a'i hanes a dau wely perswyn glân gydag ychydig wythbannau ac cynfasau o wnethuriad cadref. Roedd y cyfnewid yn ac o amgylch y tŷ gwyn a fath fel mae anhawdd fiasau ei adnabod fel yr anedd deslus am pa un yr beswyliau y teulu dedwydd gynt, ond y rhai oeddent yn awr ar fyn ei adael heb efallai obaith ei weled byth mwy. Noson digysur oedd y noson olaf a dreiliasant rhwng murau moelod yr hen dŷ, ac roedd bob un o aelodau'r teulu yn gofidio ac yn gylaru dros rhyw dristwch gyfrinachol nas gallai neb arall ei ganfod na'i demlo. Y mae adegau pan y bydd y gyfall anwylaf ac ogosaf yn ymddangos fel dieithrydyn, a mae weithiau dyfynderoedd o demlad nas gall ac nis gwyw i legad neb ei chwilio. Dirgyniadau o dirgylaidd tu hwnt i'r gyd ymdeimlad dynol. Ei hunan y mae dyn yn dyfod i'r byd, ei hunan yn ymwllwng ar gefnfor trogwydoldeb a rhwng y ddau gyfnod y mae ambell foment yn digwydd pan fydd dyn yn gorfod temlo ei gwerthaf ei ymdrechion i'r gwrthwyneb, ei fod ar ei ben ei hun, megis heb neb ar ddeiar a all ei gysurio. Temlau William a Margaret Hughes hynny i raddau yn awr, fod y cymodogion yn ôl arfer Cymru a Rwad yn hedio at hyn i gynnig ei gydymdeimlad, ei cymorth a'i didandwch. Roedd y targenedd wedi bod yn adeiladu castell lawer yn yr awyr o'r feddwl am cael myned i fyw ei llyn llefiad,
a dawent iddynt y hunain dedwydwch yn ysgrifadwy yn y lle mawr roeddent wedi clywed gymaint am ei rhyfeddodau. Ond sybrodd yr arweddiant ar bethau y tŷ gwyn lawer arnynt hwythau hefyd a gwnaeth i Mari fach gydam demlo mwy a gofidiau eich rhieni. Ac wylau y dwi eneth leiaf o'r weled ei mam yn wylo pan werthwyd yr hen drystyr derw a gofos hi gan ei mam ei hun a chofio fod y fam honno bellach wedi mened i'r tŷ rhag derfynedig i bob dim byw. Roedd gofid hiw a bachgen yn fawr arno. Clywodd ef Mr Lloyd oedd geisio perswardio ei dad i beidio mened i llynllefiad yn dangos effeithiau periclus awyr afiach tref fawr a plant ieuanc a'r temtasiynau am cychnend ieuanctid mewn lle fel llynllefiad ac fod hynny yn enyn gofid ac anesmwythder mawr yn meddwl hiw, gwnaeth iddo penderfynu yn gryfach fydd i dilyn y llwybr o diletswydd a nodid allan iddo gan y gweinidog. Gwnaeth y trotodion hyn i feddwl y bachgenyn o'r dyfu ei oedran. Roedd ef pob amser yn hogyn gall a meddwl gar, ond daeth yn ar a'n difrifol tu hwnt i'w oedran. A mae peryglon yn hynny ar rhai amgylchiadau. Pan y gall colli hoenda a chwarae garwch ieuenctid ladd yni a sychu bentachech gwaith garwch. Ond hyderwn nad dyna fel a bydd gyda hanes ein harwr. Dychwelodd y gymedogion yw cartrefleoedd a nall ar ôl a llach gan adal teulu William Hughes y hunain yn ei hanedd dodrefn. Roedd y nos wedi mantellu y fro. Ymdringau y lleiad hanner llawn dros gopa mynydd Bydafon ac edrychau i mewn arnynt fel i rodi ffarwel trwy gangu a bobl sen a gysgodau at ffenestr. Torodd Mari ar y distawrwydd gan diwedyd. A pren bocs. Gobeithio y caiff o chwarae teg gyn bwy bynnag daw yma i fyw. Yn wir ebe hiw, mi geiffis i lawer o bleswr o drin a thrymio'r coed yna yn edwydig y pren bocs, a mae'n debyg y torrif rhywun i lawr cyn bo hir. Bydd a hidio hiw meddyn Mari darchifan oedd weled dergyn yn llenwi llygaid y brawd. Mi fynnaf fi gael un nesiach yn yr ardd yn Nerpwl, gael i ti gael pleser pen ddoi ti i edrych amdano ni. Edrych William Hughes yn denu at ei ferch hynaf o'r hwn oedd yn dangos y fodd yn wybodaeth am gyflesterau ac eferion trigolion tlodion llynllefiad. Chawn ni ddim gardd yno, Mari bach ebe fe. Bydd rhaid i ni fyw mewn lle gwahanol iawn i hwn. Yr unig beth a gawn ni yno ac sydd wedyn gwneud yn hapus yma bydd presenoldeb diw. Rwyt ti'n gwybod i fod ef yno fel yma, ond wyt ti'n, Mari. Ydw, dad. Mae nhw pob man ar ei unwaith. Ydyw, ngennydd i, ebe'r fam wedyn, ac yna, dyrchafodd ei lygaid i fyny, ac yr oeddent yn llan dagrau, a dywedodd, os na daw diw gyda ni yno, dysged ni i fyned i rywle arall. Mam, medda hiw, tybed nad oedd destyn Mr Lloyd Nosil yn atebiad i hynna. Nid rodaf i fyny ac nid lwyr a dawaf chwaith. Ydyw machgen ebe'r tag, os byddwn ni'n ffydlon iddo ef, ni fydd iddo ein gadael yn unig, a nidodded, cawn ni ddim gardd, na phoplus, na ffren bocs, na blodau, yn Nerpwl, ond canwyled yr arwyr a'r lleiad a'r ser, yn tywynnu trwy'r ffenestr fel yma, ac yn ein hadgoffa o'r hyn a dywedodd Mr Lloyd ar ei brigedd am oleuni disglerio yn y diwellwch. Can y Beibl yno hefyd a moddion gras o'r rydd a diolch am i mi gael fy nerthu i'ch dwyn i fyny'n blant grefydol ac am ddyfodi hiw yn debyg o gael arweiniad dyn ma dda am Mr Lloyd. Cofio am enaid fy machgen yn gystal ac am dy gorff, am dy addysg ysbrydol yn gystal ac am dy gynnydd mewn gwybodaeth daiorol. Bydd i ni gydwyddio llawer drosodd ti, gwyddiad dythau drosodd dy hun a drosom ninnau. Wylodd hiw yn hydl a thorodd y plod eraill hefyd i wylo yn uchel. Roedd goleni y lleiad yn dysgu'n arnynt yn awr gydardeb ac fel yn ei trochi yn ei disgliardeb digwmwn. Edrych hasant ar ei gilydd ac yna ar y llwyr gynaid, tra roedd y syniad naturol megis yn cyd-enyn bob mynwes. Y cyffau y lleiad fod yn pwynt ei
harsythiad hoff pan wedi ei gwahanu oddi wrth ei gilydd o ran lle ac amgylchiadau. Ar ôl ychydig munudau o dystrawedd, galwodd William Hughes o'r lori fach yr alennydd i adrodd y prydydd Sam a'r Hugain. Ni ddemlodd y teulu erioed o blaen a fath gysiar oddi wrth sicrwydd diwylfrydig y Sam a'r pryd hwnnw pan oedd lori fach yn ei hadrodd yn edrych syml a'i llais yn grynedig gan demlad. Yna aethan oll ar y gliniau ac roedd gweddi William Hughes yn hynod difridwys a gaffael gar oedd ychrymun ei blant bob un dan ei henw gyda cyfeiriadau diadur at ei gwahanol sefyllfaws a'i hangenion yn gystal ac ef ei hunain a'i briod i ofal am noded y nef. Ac nid oes neb ond o sawl a fagwyd mewn teulu diwiol a wyr am effeithiau'r fath wasandaeth dwyfol ar y galon ieuanc. Bore drannoedd aeth Hugh i danfon ei deulu at y llong oedd yn barod i cychwyn o'r porthladd. Ni chymawrwn arnam gesio gofnodi am disgrifio yr ymadawiad. Roedd yn rhy gysergydig a themlodol i'w hysgrifech ni wneud gyfiawnder ag ef. Ni fydd i ni ychwaith adrodd hylyndiad y ffordaeth i llynllefiad. Gryddasant y dref fawr a daeth Owen Hughes brad William i'w cyfarfod ac arweiniad hwynt tir heol lle'r oedd ef yn preswylio ynddi gan amdangos yn fach cael ei crosawu